Кем булыр икән? Хәлил. Сығайым микән, юҡ микән? Атайҙар ҙа ятып бөтмәгән бит әле. Бөгөнгә сыҡмайым инде булмаһа. Йәнекәйем. Һинең тирәлә ҡоҙғондар осҡаны беленмәйме? Ул тиклемен белмәйем. Һыу буйында булдыңмы? Булдым. Исмәғил арығайны. Мин ул Исмәғилгә. Уның менән мин саҡ-саҡ һүҙгә килешмәй йөрөйөм. Үлтерһәләр ҙә барасағым юҡ мин уға, Хәлим. Әгәр ҙә үтә ҡыҫтап маташһалар, һин миңә ярҙам итерһең бит, Хәлим. Итермен, аҡыллым. Әгәр ҙә теләһә, мин иртәгә үк яусы ебәрәм. Иртәгә үк? Иртәгә үк. Әгәр ҙә ризалыҡ менән бирмәһәләр, мин һиңә йәбешеп сығам. Сығырһыңмы, йәнем? Вәғәҙәме? Вәғәҙә. Хуш, Хәлим. Мин тыныс күңелем менән китәм, йәнем. Юлың ак йәйме. Хуш. Хуш. Хуш, Хәлим.